Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Aniŋ ali baadiŋ lom Sulayman Cham, Kunkujang UDP Political Bureau YouTube channel, ŋa moo bee kontoŋ. Bii ŋa miŋ soto yaamaroo to, aniŋ n na kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko m buka miŋ lamoyi n na YouTube to, miŋ keta n na imam baa, miŋ keta Sheikh Ibrahim Sawo, a la yaamari kendoo to a ka miŋ dii moolu la, n na YouTube channel, ŋa moo bee kontoŋ, m be a fo la n si lamoyi Ibrahim la, aniŋ ali baadiŋ lom Sulayman Cham, m be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aniŋ ali baadiŋ lom Ibrahima Sawo. N naata le bii ka update sutuŋ ke. M be a ke la Gambiyankoolu le ye, surtout minnu ye a loŋ ko i be diaspora, especially minnu ye a loŋ ko i be America bankoo kaŋ. Ŋa audio doolu le moyi, miŋ ye a loŋ ko n baadiŋ Lamin Silla ka audio ɲiŋ fo. A be kumandiroo ke la ko ka ali la right, constitutional right ka exercise in a way miŋ ye a loŋ ko a be ke la civilized way ti. Baawo ntelu mu Gambiyanolu le ti. Ntelu Gambiyankoolu, we don't tolerate violence, we don't tolerate bad words, we don't tolerate abuse also. We don't even tolerate curse. So ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kuloo soto, kuloo miŋ ye a loŋ ko a be beteyaariŋ kuluu ɲimmaa, kuluu betoo. Alifaalu ye n kuluu ɲaamiŋ, alifaalu ye i la katoo bee ke le, i ye n kuluu kuluuri ɲaa ɲimmaa la. Wo le ye a tinna jamaa jamaa i ye n na dimbaalu samba, biriŋ na alifaalu ye n soto. I ye n samba mori karaŋo la, ŋa domandiŋ loŋ jee, ŋa mori karaŋo, ŋa karaŋ domandiŋ ɲiŋ kamma la, ŋa n na diinoo loŋ, ŋa Ala loŋ, ŋa tawhiidoo loŋ, ŋa fikihoo loŋ, ŋa sunnoo loŋ. I si a je ko n si kuluu, janniŋ n bi taa la karandoo fanaŋ lafaa la n na domandiŋo kaŋ, ŋa meŋ loŋ Arabu karaŋo to, meŋ keta Alkuraana karaŋo ti, aniŋ diina karaŋo. N naata ka n kaŋo le fayi n baadiŋolu kaŋ, meŋ keta Lamin ti, Lamin Silla. A ye kumandiroo meŋ ke, wo mu n bee la right le ti. Because niŋ i ye a juubee, Vienna, I think 1947, i ye resolution o meŋ ke, everybody in the world should be free to express themselves. Moo mundiŋ ɲiŋ duniyaa kono, a ɲanta le a ye ɲancoo soto ɲiŋ kamma la, a ye a la ɲantoo ɲiŋ, a ye a taamandi. A be a taamandi la siloo meŋ na, wo lemu siloo ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la hayira siloo ti. Siloo meŋ ye a loŋ ko a be ke la civilized siloo ti. Siloo meŋ ye a loŋ ko a be ke la ka i faŋ express. Meŋ be keriŋ i la bankoo kaŋ, niŋ a maŋ beteyaa, i ye a fo. So, sariyaŋo fanaŋ ye wo, luwaa, a ye wo the same kuwo ɲiŋ, a ye a dii n na. Wo le ye a tinna kiilaa ko n ye, sallallahu alayhi wa sallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Moo mundi ye kuu jawoo je, niŋ i si a faliŋ noo i buloo la, i ye a faliŋ i buloo la. A ko niŋ i maŋ a ke noo i buloo la, fa bilisanihi, i si a ke i neŋo la, komi ntelu be meŋ na teŋ, ntelu wo le noo. Fa in lam yastati', niŋ i maŋ a ke noo i neŋo la, fa biqalbihi, i ye a kuwo koŋ. Moo bee si wo noo, wa dhalika ad'aful iman, wo lemu liimaaniyaa bee lanfariŋo ti. I ye a koŋ, ɲiŋ be meŋ na teŋ, it's not good. N bee ye a loŋ ne ko n na lepitaanoolu be faa kaŋ, ŋa a loŋ ne ko n na kodoo be tiɲaa kaŋ, ŋa a loŋ ko n na lepitaanoolu maŋ booroo soto, ŋa a loŋ ne ko n na facilities maŋ facilities soto n na lepitaanoo to, ŋa a loŋ ne ko bankoo kaŋ konkoo be keriŋ, ŋa a loŋ ne ko feŋolu daa be koleyaariŋ, ŋa a loŋ ne ko kuwolu be keriŋ meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta ka meŋ address. Mansakundaa maŋ a ɲaa loo wolu kaŋ pour ka wolu address, bal meŋ diyaata i ye, i be wo le doroŋ taamandi kaŋ. Mansakundaa buka loo, a ye a fo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la koleyaa kuwo lemu ɲiŋ ti, n lafita ŋa a address. Bari itelu ka meŋ fo doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti kaari be teŋ ne, kaari neni, ɲiŋ pati kaari be teŋ ne, ɲiŋ ko, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo be banku diŋolu samba la ɲaato. Waraŋ katu moolu kajafi la, waraŋ katu moolu neni la, waraŋ katu taliŋ taliŋo fenke la, wo something meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto banku diŋolu ye. So niŋ banku diŋolu wulita New York, i ko i bi taa protest la, wo mu i la right le ti. I la right loŋ, moo mundi maŋ ɲaŋ na i obstruct la wo la. Wo mu i la right le ti, i ɲanta a ke la le, aduŋ i ye a ke civilized way kono, i kana neniroo ke jee, bari feŋ feŋ diŋ meŋ ye a loŋ ko kuu jawoo loŋ, a be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye right soto ka a fo. N naata ka n na kaŋo lafaa i kaŋ. Niŋ a ye a tara a sii be n ɲe nuŋ, a ɲaa be n ɲe, n fanaŋ be taa la le, n be paasoo joo la le, ŋa taa fo jee, ŋa maabee, because muŋ ne mu, n be n na, i bee la right meŋ ye a loŋ ko, hani n na constitution faŋo ye wo right a ye a dii i la puru i ye a ke. Muŋ ne mu ka i faŋ express. United Nations ye wo right dii moolu la. Wo le ye a tinna i be bankoo meŋ kaŋ, i be ɲiŋ kuu bee la, i te a je la America polisoo ye dokoo taa, waraŋ a ye tear gasoo taa, waraŋ a ye batoo taa, waraŋ a ye kiroo taa ka moolu lipaa la. No, i te a ke la. Muŋ ne mu, i ye luwaa le buuɲaa. Ntelu fanaŋ ɲanta le ŋa karaŋ silaŋ ka luwaa buuɲaa. N te bo la dictateur bulu, ŋa naa ŋa a fo ko n be duŋ na dictateur doo bulu. Woto wo le ye a tinna ntelu bee ɲanta wuli la le ŋa diyaamu. Wo kamma la n naata, n be kumandiroo ke la moo wo moo ndiŋ niŋ i be America, i be daa wo daa ndiŋ, that day, ali funti, ali ye ali faŋ express, ali ye a faŋ express. Ali ye kuu fo, meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ. Tiɲaaroo meŋ be n na bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko corruption o lemu. A rampanta, ali wo corruption ɲiŋ, ali ŋa a fo a ye kele. Because muŋ ne mu, niŋ a coocoo siyaata, niŋ a ye a tara mennu mu adviser ti president ye, i buka a fo a ye, niŋ a faŋo ye wolu moyi, a be a fo la, what is this, what is going on? So a be a loŋ na meŋ be keriŋ, niŋ a duŋ ye a loŋ, a si feere ke, niŋ a ye a tara falindiri be ke la wo dulaa to, a si a faliŋ. So wo lemu kuwo ti, n bee ye a loŋ ne meŋ be n na bankoo kaŋ, tiɲaaroo be ke kaŋ n na bankoo kaŋ, lepitaanoolu mennu ye a loŋ ko lepitaanoolu lemu maŋ hani boori kendoolu soto. Booroolu faŋo te jee sako boori kendoo. Niŋ i taata i la moo ti lepitaanoo to, i ye a fo i ye ko hani mesendoo, drip, meŋ ye a loŋ ko jiyo lemu, i ɲanta a ke la i maarii la baloo kono, i ye a fo i ye ko i ye taa saŋ. Hani glove, i ye a fo ko i ye taa saŋ. Penkurilaŋo, i ye a fo ko i ye taa saŋ. Wo bankoo be taa kaŋ mintoo le? Saayiŋ niŋ moolu ye wo fo, i ko moolu kana wo fo. Hani meŋ maŋ i la right loŋ. I maŋ i la right loŋ, ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i dee la, i be tu la wo joŋyaa siifaa kono. N maŋ ɲaŋ na wo kuu siifaa tooroo la, baawo moo kiliŋ taa te ɲiŋ bankoo ti. N bee le taa mu. Saayiŋ n be meŋ fo la, n baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i be America, i be New York, i be Alaska, i be Washington, i be daa wo daa ndiŋ, ali funti, ali ye naa, ali ye ali faŋ express. Ali be ali faŋ express la ɲaadii? Ali ye baanalu safee meŋ ye a loŋ ko bankoo niŋ banku diŋolu be suula la meŋ na, ali ye a yitandi moo bee la, ali ye a fo ko ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ntelu suulata meŋ na n na bankoo kaŋ. Itelu si a je, bankoo moo, duniyaa moo bee si a je, ka a fo ko ɲiŋ ne be Gambia, ɲiŋ kamma la n fanaŋ si a loŋ n be bo la ɲiŋ kuwolu kono ɲaameŋ. Aduŋ n si a loŋ constitution o meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la kodoo lemu, 116 million, i taata i tampata a kaŋ, i tulunta a la, i ye a naati a ɲanta naa la ɲaameŋ. Ali ye wo bee fo jee, niŋ a ye a tara n be ali fee, ntelu be jaŋ, n be duwaa la ali ye, n be Ala daani la fo Ala si jiisuma boŋ n na kuwolu bee kaŋ. Ala ye n tanka masiiboo la meŋ be keriŋ, corruption o meŋ, aniŋ tiɲaaroo niŋ kuu jawolu meŋ be n na bankoo kaŋ, fo Ala si n tanka. N maŋ dali ɲiŋ siifaalu la, bari a meŋ be keriŋ right now, nobody can express it. Moo te jee meŋ si wo kuwo fo ko i ye a be teŋ ne. Ntelu meŋ be on the ground, koleyaa meŋ be keriŋ, bataa meŋ be keriŋ, bee ye a loŋ ne, aduŋ bee ye a feel le. So bari alhamdulillahi rabbil alamin, n te ɲiŋ kuwo bee bondi noo la fo ka n faŋ express, duniyaa ye a loŋ, aduŋ moo bee ye a loŋ, Gambiyankoolu fanaŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne be n na bankoo, bee ye a loŋ ne, bari moo bee si a loŋ ka a fo ko ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo kaŋ. Ibn Kathir a ye kuma doo fo, wo kumoo ɲiŋ a ye n maa baake baake le, aduŋ wo kumoo mu tooɲaa le ti. A ko, niŋ bankoo, a ko, bankoo diŋolu, bankoo ɲaatonkoolu, niŋ a beteyaata, a ko, bankoo bee le be beteyaa la. Bari niŋ bankoo diŋolu maŋ beteyaa, a ko, niŋ bankoo ɲaatonkoo, niŋ wo beteyaata, a ko bankoo diŋolu bee le be beteyaa la. Bari niŋ bankoo ɲaatonkoo maŋ beteyaa doroŋ, a ko, wo le be ke la, meŋ be ke la, bankoo diŋolu fanaŋ, wolu le be tara la the same problem kono, i fanaŋ te beteyaa la. So n bee si n hakiloo tu wo kuwo to. Wo le a ye wo le fo. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa loŋ, haa, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa loŋ. N bee si wo kuwo ɲiŋ, n si a loŋ wo ɲaama, moo moo ndiŋ maŋ wo fo, meŋ ŋa a fo wo lemu Ibn Kathir, ate le ye ɲiŋ kumoo fo, aduŋ a ye meŋ fo, a ye a fo meŋ kamma, a ye a fo le ɲiŋ kamma la, bankoo si bo, bankoo diŋolu bee si bo bataa kono. A ko, annasu ala dini hakimihim, moolu be i la ɲaatonkoolu la diinoo le kaŋ, idha saluha, saluha annas, wa idha fasada, fasadu. Niŋ a beteyaata, moolu bee be beteyaa la. Bari niŋ ɲaatonkoo tiɲaata, banku diŋolu bee le be tiɲaa la. Wo kamma la a ye ntelu soola. Baawo ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko be bankoo kaŋ jaŋ. Fuwaariyaa niŋ bataa be n kaŋ. Dimbaalu be n bulu, i be karaŋ na, i be taa kaŋ, i be naa la. So baluu ɲaa fanaŋ be koleyaa, wo le ye a tinna ntelu fanaŋ be wakili la ka ɲiŋ fo. Yaa, kunkuntoo bi jee, faaroo bi jee, mutaroo bi jee, feŋ fendiŋ bi jee. Maadaama a be ke la n na bankoo la kuwo le kaŋ, aniŋ n na banku diŋolu fanaŋ na kuwo kaŋ. Fa marhaban bi kulli hadhihi al-muwasafat. N be a fo la marhaban, kuu wo kuu be n soto la jee, ŋa a fo Ala le ye subhanahu wa ta'ala, aduŋ n be wakili la kuu wo kuu la fanaŋ meŋ be, i ye a loŋ ko a be a kooma. Bari n be a fo la Amerika, moo mundiŋ be Amerika, ali funti luŋo la, luŋo meŋ i ye a loŋ ko i ye meŋ kerekereyaa ko ali be taa ali faŋ express la. Ali ye funti, ali ye taa ali faŋ express, ali ye a ke kuluwo kono, ali ŋa a loŋ ɲaameŋ, ŋa Gambiyankoolu loŋ ɲaameŋ, ŋa a ke kuluwo kono, ŋa a ke horomoo kono, ŋa n faŋ express. Muŋ ne ye a tinna n ko ŋa a ke wo ti? Because n kana kuu ke meŋ i ye a loŋ ko moo doolu be n juubee la wo la, meŋ be ke la banku diŋ doo, banku moo doo, bankoo doolu moolu, i be n juubee la a fo ko these people are rude. No, we don't want that. Bawo duniyaa bee le be beŋ na jee. Ali ali faŋ kulundi, bawo alitelu le be ke la Gambia la ambassador ti that day. So wo kamma la, ali ali faŋ respect, ali ali faŋ buuɲaa, ali ye kuwolu ke a ɲaama, ali kana kuu ke meŋ i ye a loŋ ko moolu be jutu la Gambia la, waraŋ moolu be jutu la Gambiyankoolu la. Haa, wo mu ali la right le ti. Woto n be duwaa la fo kafoo ɲiŋ a si kafuyaa, kafoo si beŋ hayira kono, a ye janjaŋ hayira kono. N meeta ɲiŋ kafoo ɲiŋ moyi la le, biriŋ waati joŋ. Kafoo ɲiŋ ŋa a miira 70 something session le be ke la. Ɲiŋ kafoo ɲiŋ be taa sii la jee doroŋ, i ye kodoolu domo, i ye kuwolu so, bari feŋ fendiŋ te bo la jee, ali maŋ solomantaa beŋo la, kuwolu be keriŋ meŋ i ye a loŋ ko a be siyaariŋ. But up to now, there's no changes. United Nations la siloo la, bankoolu la siloo la, the same thing, the same problem. Ka taa jee doroŋ ka kodoo domo, ka kodoo pucu paca, ka naa ka duŋ moto baalu kono, ka naa. That's all. I ye taa shopping na i la faŋolu le niŋ i la dimbaalu ye. So, but it's not a problem. The most important thing, bankoo fanaŋ buka taa ɲaato niŋ i maŋ ɲiŋ kuu siifaa experience. So, i si a je ko mennu bi naa next, wolu fanaŋ si a loŋ i ɲanta bankoo la samba la ɲaameŋ. Ali niŋ ali baadiŋ maa lemu Ibrahima Sawo, n be ali bee kontoŋ na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.